I'll name a hero. They'll name a player. This is first pick. Granger. Oheb. Claude. Netsky. Harit. Kelra. Granger. Oheb. Ano naman na ulit? Ako pa yan. Pagod na pre. 1-1. Kelra. Kalia. JP. Grak. Chakno. Cho. Brusco. Matilda. Oh My Venus. Gatot. Daddy JP. Kagura. Sino yun si Sean? Selena. Friends. Kimi. Yue. Zushin. Sanji. Loyi. Friends. Pobius. Edward. Lapu-Lapu. Sanford. Yuzhong. Sanford. Badang. Kiboy. Sisi. Lutpi. Hayabusa. Kyrie. Suyo. Ling. Kyrie. Yusunshin. Weiss. Alpha. Carl TZ. Fredrin. Carl TZ. Fanny. Sino nga yun? Tas Didi. Nakalimutan ko yung IGN. Sige, si Kyrie na. Nakalimutan ko yung dating idol ko eh. Kasi dati pa. Okay, last. Guinevere. Kiboy.